Lero panyasa voice box mwere makhandi ndi anthu osiyanasiyana amene makhandi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudzana ndi ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tafuna tikubweretsereni ino pano mawu a bambo Samuel Wara. Samuel Wara akulitu a Malawi komanso makamaka ochikonda chipani cha Malawi Congress Party pamene achakwera malo apa mpando ngati mtsogoleri wa chipanichi. Ambiri ali ndi chiyembekezo kuti ayi poti achakwera ndi m'busa ndi kuti zinthu ku Malawi komanso ku chipani cha MCP zisintha, koma zikuoneka kuti aya Malawi pena pake tidasankha molakwika chifukwa achakwera ndi munthu womva zayekha, ndi munthu amakani amene ndithu anthu amawuza kuti achakwera pangani chakuti kuti dziko lisinthe, koma iwo aja amasankha ndithu kuti asamve angopanga zimene akudziwa iwowo. Ndikuoneka kuti utsogoleri wawo ndithu pena pake ndi utsogoleri woyipa, utsogoleri osakomera Malawi. Ndiye tikhala limodzi pano panyasa voice box kuti voti Samuel Wara akuti bwanji pa nkhani imeneyi ndipo akamaliza mwachizolowezi chonde ikani maganizo anu in the comment section below kuti zimene akunamuna Alwarazi inuyo mukuzana nazo kapena simukuzana nazo, mutiuza in the comment section below pano panyasa voice box. Yes, comrades. Good morning. Mwaswera bwanji muli bwanji. No, comrades, after the Bishop saga, anzathu IMCP imene anyozera Bishop, komanso njira zimene ayendapo zopanda pache zopusa zomwe ayendapo IMCP kuchita challenge preaching ya Bishop Msusa Blantyre. Ndikuona ngati tiye tione mkati mwa MCP kodi muli chani. Who is there leader in MCP? Yemwe ali behind this. Let's start with the president. Chakwera, Lazarus McCarthy Chakwera. He is a reverend. Anali mbusa wa CCP. Kenako uzamba mbusa wa Pentecostal. Kenako kuyamba ndale. Look at the man. Kodi mutu mwa Chakwera mkona mulichana Malawi. Inde usogoleri wa ziko dumene tikuonawo. Koma usogoleri wonse umakhandi integrity yake. Pachakwera chilowere ni boma integrity yao or the quality of leadership ya Chakwera. It's not that it can transform this country. Transformation menu nena kwa Chakwera. Sanga sinthe munthu a Chakwera kuti akhulupirire kuti ni msogoleri wa ziko kapena msogoleri wa chipembedzo. Chilowere ni mboma Chakwera. Mavuto amene tikuma nawo kumalawi kuno ndokuti maansala tikumaona anthufe tineka pampando fe. We see answers for him. Kuti Chakwera tapanga ichichi zinzuko ya kwenda bwino. But the man has been arrogant. Ndiye panopa taona nimene tikuyendera panopa. MCP panopa nimene ndikuzira ineyo chipani cha MCP. Aunonga kwambiri chipani cha MCP ndi Achakwerawa. Achakwera usogoleri wawo si wabwino ayi. Ndipo kumene ali kwa Achakwera aziwe kuti Amalawi were not happy with him and we don't want him. Zena yambazi kumati kumazungira kuseri kumati kwana mabishop kumatuma mahule kumachita challenge anthu a Mulungu achi Catholics. It's not good. Opposition in MCP for 30 years or so, or close to 30 years iko opposition. Chakwera tu sanali nawo sanamve nawo kuwawa atu members za MCP amene anasunga chipani for 20 years protecting the party. MCP tiliko opposition. Chakwera was not there. Anangobwera nayenso kungotengedwa ndi munthu winaso amene timadana naye kwambiri kwa MCP a John Tembo. Ndamene anambwesa tu Chakwera kujenitu ndi gulu lina lomwe sinimaziwa mtima wa Chakwera anyamata ena ndamene anauza John Tembo ti ayi bwanja John Tembo mwakalamba tikepo munthu wachilendo ndimene amatenga Chakwerato kwaika pampando. So he never suffered in opposition. Mene inavutikira MCP enake chipani cha MCP mene inavutikira kusunga chipani mene tiliko opposition. So Chakwera looking at leadership pena pake mwina ndi chilango chachikulu chomwe Amalawi kapena Mulungu afuna tuonese. Kubwera kwa Chakwera kwa MCP kumakhala ngati nkwabwino chotonse timangoti ni munthu opemphera. So nthemeneyo chipani cha MCP timadana nacho anthu amachida kwambiri chifukwa cha zimene nkhanza zimene zimapangika. Some people amamangidwa without detention, without arrest. Ndi anthu ambiri chipani cha MCP ndi kuphedwa kwa anthu amati ma dissidents. Awali yense amene amasusa ndi chipani cha MCP kalero amaphedwa kapena upasidwa kung'ono, kuphedwa nyama yake kukaperekedwa kung'ono. So kutenga mbusa timaganiza kuti muna chipani cha MCP chisintha. Chabweresa mbusa yemwe amaziwa mawu a Mulungu, yemwe amaziwa kufunikira kwa moyo wa munthu nzache pandale kapena poyendesa ziko. Koma Chakwera is doing the opposite of what most people anticipated. Even anthu amene anayika pampando wa Chakwera kuti anyengerere ayambe ndale kwa MCP. I think they are regretting where they are.
the man watonesa mtima wankhanza kwambiri Chakwera. Ndipa Malawi akamati MCP chipani choipa si chikuti choipa chipanicho koma tayikapo uyu tinayikapo Chakwera uyu ku MCP. This other time I talked about MCP Piteso convention. Ndipo ndikuziona zimene zichitika. Pompano move MCP yubwera so convention kukamto sapo mkulu amene yemwe ali Chakwera. He's not doing the right things. I mean the rightful things, Malawians. Chipani chicho chikakhala mziko. It must be exercising, practicing, embracing unity. Pakati pa anthu opanga ndale mziko. Chakwera is doing the opposite. Even within MCP. My members amene akudyerera panopa boma limene lili kuchipani cha MCP. Onse ndi alendo. You can mention them, including the Secretary General. Uyu Mnyamata William Chimwendo Banda. Ndi mulendo amene anali ku UDF. Ahale Mkandawiri, Vice President. Agotan Hall. Zikhale Ngoma. Ndani uyu wakumlowe Musosa. Musonda. You can mention a lot of these people. I mean, akudyera boma la MCP. I mean, akumpwisa ujeni. Akumpwisa Chakwera. Ndalendo toka. Sana vena okuwawa tili ku opposition ku MCP. So Malawians, comrades, and Zanga kuchipani cha MCP, it's not too late. MCP has got a bad leader. And aliyense akuziwa panopa kuti MCP indi msogolero olakwika yemwe ali McCarthy Lazarus Chakwera. You see what is happening. How can you open a camp challenging my bishops? Kuzera mwa azibusa opanda mayina, azibusa opanda ma church. Cholinga chao basi to demoralize my Catholics. MCP liko opposition for some years, so many years, 25 plus years. Iliko opposition yimakhala bwino ndi ma bishop a Catholics fighting maboma amene alipo after 1994. MCP was working hand in hand with my bishops. Lero likwachitika ndicha kuti ma bishop akhala oyipa mpaka kuwapangira press conference vimbalangondo vamtown vimahule kuvitenga ati vikapenge church Archbishop Msusa. Pamene mu 2021 Chakwera yemweyi amamuthokoza Msusa kuti agwira ntchito yabwino. Lero wayipa patipo Msusa ponena chilungamo. Koda Chakwera pampando menewu anapitapo bwanji. Tinapasa vote tu. We campaigned for him. Even the bishops were praying for him. Kutenga mpando menewu chosapo DPP mboma. Lero Chakwera kale munthu oti basi zisiru zina zake zozungula Chakwera zizinyoza mabishop a Malawi. Is this true? Basa Malawi hayi azibusa nawo ndi anthu. Are you serious Malawians? Anzathu amene muli achilendo mu MCP. MCP itapanga mistake 1992 kunyoza mabishop. It was out of government. It was booted out of government. Kamuza nakagwera ku pese. So lero panopa MCP simunaphunzirebe kuti kunyoza mabishop ndi chiyambi cha mavuto kuchipani chiwaniso. And Chakwera zona the whole MCP party with all these structures across the world. I mean across the country. Yikagwe chifukwa cha munthu mmodzi Lazarus Chakwera. Amalawi basi mukusekera Chakwera. Aya Chakwera boma ndilo mwere. Zona are you serious Malawians? So inside MCP ngatizo MCP ma members ilipo amene musabwa za Chakwera nanso ndi visiru za wanthu. Vanthu vopusa kwa basi. Useless people in Malawi democracy. In a nasi ya MCP kusupport MCP ulo kusogole. Ndinaona kale zofoka za Chakwera. Kuti uyu ndo foka uyu. First 100 days in office. Chakwera anapanga ma mistake. Analo wambome chocha agreement ya pakati pa UTM ndi MCP. But panopa agreement ija anangoyamba kuyiseweresa kena kompaka nzati kumwalira kupita kwa ali chete. And this time MCP mwena kuziwa. Nthawi imene ilipo panopa imayenera kukhala ya UTM to lead this country after 2025 elections. IMCP nonse mukana support UTM candidate. Candidate. Anali South Chima. Koma South Chima namwalira influencers zuka bwino. Kumpangira chifunga. Chifunga china panga uchikangawa ja MCP. Mukuziona chopanga chimene chija. Chifunga chanjo zuwa likamakwera chifunga jende kumapitirira. Chinambe chapanga chifunga chimeja. That was man-made fog. Mnapanga military sciences. That's why ndimanena kuti mafuza ndege sazi wachili chose ndi mbuli ngakhala ndi maina kapena ndi maudino ngati judge azibusa kapena mafumu. Chifunga chinali uchikangawa chinali chopanga imene ndikuze lero Malawi. That's why tukaikira report ya ndege kumpangira munthu chifunga chofuna kuti usasatira mgwirizano unalipo wa Tonse Alliance. IMCP kumpangira munthu chifunga kuchikangawa. I can challenge you Malawians.
these people, MCP, know something, know exactly what happened to the death of SKC. Yemwe amene okhala candidate wo support wa chipani cha MCP panopa tikukamba chocho. MCP bwezi kumpangira campaign SKC. Koma mnamchosapo kumpangira chifunga ndi kupanga mpaka kumgwesera ndege munthu. Which is not fair. And amala imwenda kuzoza zimene zizi. So usogolo wa Chakwera mkati muone usogolo wa Chakwera. Ngati anthu akutukwa na bishop ndi mtima woipa wa Chakwerawo. He's failing to control anthu akuchipani kwacha kumatukwana. Even the cabinet akulephera. So when things are happening like this kuti anthu akumatukwana ma bishop ena afa mipingo ena nafe zikumatiphesa mtima. Shati kuziwa mene MCP ili ku opposition ndi mene magwira ntchito ndi ma bishop ataichosa mu boma 1992. So lero lizikhale basi zinthu kumabweza zinthu zimozimozi. Ndiye namayankhula ngati kuti Chakwera sinampase vote. We gave him votes through the same bishops kumati kuza kuti kavoteni Chakwera. And akunena MCP kumatumba ayi ma bishop awawo akusokoneza ngati afuna yambe ndale. Are you serious MCP? Munena zimene ziza MCP. Munena zimene ziza MCP zona new MCP. Mu MCP mulibe ma members a Catholics. Mulibe achiroma mene momo. Mulibe asisipi mipingo osiyana yonse anachita ali membership kuchipani cha MCP. Mulipo angati MCP amene mupanga makani. I know Chakwera ndikupusa kwake kapena ndikupanda nzeli kwake analemba ntchito omujira. Amene mukujira Chakwera. Muone kusogolo kwanu. Muone mabanja anu. Muzavutika moyo wanu wonse. Ngati mkulimba ndi anthu omwe naona chilungamo kukhuza ndi ziko lino la Malawi. Ma bishop si anthu omaseweresa hayi. Ndi ambiri. Komanso ali ndi anthu ambiri omwe ali ma institution ambiri. Koma zoti mitundu ina ya anthu muzitukwana chikwa msogolo choka kuchichewa achewa muzatukwana ma bishop kumanyoza is this. Kuli konse kumene kuli inu achewa kwanu mpingo wa chikatolika uliko. Ndiye musamale. Ndakambaza Chakwera tapa. Tentione za Secretary General William Chimwendo Banda. Mmene mkona William Chimwendo Banda wakhala pa mpando wa Secretary General. Mukati muone zintchito zawo kufanza ndi mene analili mwina Nkaka Esohowa Nkaka kapena amene analipo mbuyo achina Richard Nsoya kapena ndani anthu amene even Kaliwo ma Secretary General onse akumbuyo kwa MCP sana pange zimene tikuona pano pa ndi Chimwendo Banda mwanayi. Chimwendo Banda understand is coming from a Christian family. Koma zimene upanga Chimwendo Banda nga Secretary General wa chipani wachiwononga chipani. Chifukwa chani yeso ndi mulendo ku MCP. Sakuziwa MCP meti maziwa ife. In MCP discipline ya chipani cha MCP simakhala ngati mene ilili apa leroli ndi Secretary General Chimwendo Banda. Andi kudabwa kuti Chimwendo Banda anabwera bwanji ku Secretary General wa chipani. Chikwa Mkaka anali ndi zofoka zake koma zofoka za Nkaka zinaliko zabwino usandiye za Chimwendo Banda uyoyo. Chimwendo Banda ndi Chakwera chilipo choyena kuziwa kukhuza ndi mavuto amene tikumana mziko muno. Maka za imfa izi akuziwa. Anda Malawi tikuziwanso kuti anthu awawa akuziwa chomwe china chikuchitika ku Malawi. There's no way the whole Secretary General until now sanapange press conference kususana ndi zimene anthu ena amazitchula kuti the faithful chani kaya anthu okhuzidwa a Mulungu kumalimbana ndi ulaliki kumasusana ndi ulaliki wa Bishop Msusa pa Christmas. Musatu ujeni akanapangira kuje ndamvera ineyo ujeni ndamvera kulaliki wa iziti Alfeo Nthalika father wa Roman Catholic walalikira bwino kwambiri muthenga wake. Nzovera chisoni kwambiri kuti a Catholic they're fighting trying to protect their bishop kumalowa mavesi akulu just because of very few useless selfish people omwe akutumidwa chipani cha MCP under the Secretary General ndi President Chakwera kuti azikasusa ma bishop. Ndiye Malawi ena mati ayi Malawi ziko lili tima mpanga ndifa Malawi kumpanga mundu khala msogoleri sitimaona chipembezo timagwirana manja timagwirizana chifukwa cha vuto menti kuma nawo panobe tikugwiriza naso Malawi ndi vuto menti kuma nawo la Chakwera ndi Chimwendo Banda Secretary General wa chipani cha MCP ndi mbuli zina zomwe zinangolowa ku MCP pamene siziwa discipline zilibe discipline ya MCP. Taasira Chakwera chipani chichi ndi anthu achilendo akupipi akuti of course zinali bwino koma uchitidwe wake maganizo achipani amene opanga maganizo achipani ngati chipani chokhuza ziko lotsala Malawi ngati National Party MCP akupanga maganizo akupandu ni ndani mpaka kumatuma zimbalangondo kumalimbana ndi mabishop pomwe akhala bwino ndi chipani chitili ku opposition. Chakwera had a lot of support from Roman Catholic kuti akhale msogoleri. Ndiyelero Chakwera iwala
basi aphimbika kumaso. Achakwera uli chilipo chiwena napanga chachikulu mndale zapo Malawi zomwe mwina kubisabisa chwa zimbalangoto zinali zilo pauje zinali kumachingiriza ujeni kumachingiriza kukamba zokhuza talking against the bishop Msusa zikuonekera zimene kuti zikhoza kupha munthu koma mpaka zinali ndi maufulu ena mpaka pa state funeral zinakapempheresa amene chimene na chimbalangondo china pene pacha. This is quite unfair, Malawi, quite deplorable. And our faith, our Christian faith, you come on and get your pusa because of these few stupid people omwana panga sideline ndikulepsa kwa president Chakwera ndi secretary general wa chipani cha MCP chimwendo banda wamela mapiko kwambiri koma ononga chipani mwina paka na secretary general ina 10 zimene sizikanachitikaya. So kwa MCP watch out, chimwendo banda ana mononga ndi Chakwera mukati mkumbukira Chakwera to wa boma titangolumbirisida what happened anangosanga homeland minister anali chimwendo banda zanga chikhosi ndi mulusi finance minister ndamene pamene boma la Chakwera linamba kusokonezeka akanaitana anthu ena munga vice president kana muitana khalapo apake cabinet yabwino bwezi zinthu panopa zonse mara kuno zili bwino koma namba kumtaya Chakwera amene chilima ndai manager. Therefore musogolamenti inayo kunoko panopa kuchakwera kumarayi kuno si musogoleri ndichifanizo chabe cha musogoleri palibe nzeru pa Chakwera Malawi palibe ndikunena leroli there is no nzeru mulibe so daliso mwa president amene Chakwera is just another useless man amongst us and akamati ya zaima 2025 amene tisamsekerere ati sokonezera ziko au nonga mipingo Malawi munthu amene sazi wa anthu a Mulungu amene kumene aliko ngati akukhuta kumava na koma mkamwa mwake ambuya mdalise ndi chakudya chimene akudyacho. Amalawi sindingakheze silu kumpangira munthu campaign kumampenga machechi kumampemphera munthu campaign mpaka kulowa mboma pamene Malawi wana give kale za MCP. Malawians gave up about MCP 1992. Amalawi ambiri siti mafuna so MCP ibwere boma ya koma panopa chibweza ibeti na bweza Malawi tazipindulira ndi zimenezi zinkhalamo ku MCP zidakaliko za chilendo akononga chipani cha MCP ndi alendo omwe akupanga advice Achakwera kuchoka ku church kwawo taona zuba ku church kwawo Achakwera protecting their leader, a foolish stupid leader. So Malawians comrades mkamakhala mu manyumba mu kumatiya tikamaya nkhula chonchi zimatuwa wantima chofe timafuna ziko tikhale pa mtendere tikhale bwino azibusa atu tizipemphera nawo bwino maliro asalusi chilima Church of Ujen Catholic Church inalira bwino kwa basi ndipo mitima anthu sinapange ziwawa ngakhale tinaziwa kuti panali for pray pakugwa pandego chikangawo chifunga chongo panga chija tikuchiziwa bwino mene chinabwerera. So therefore what I'm trying to say is Amalawi chisiri tikachika pa mpando tisataye nthawi osachipasa ulemu ayi tichizuzula ngame tikuzuzula Chakwera baba Achakwera ina kuzuzuliridwa ndi chipani chawo cha MCP pa imfa ya Chilima anthu anamangidwirapo panompaso imfa ya Chilima mabishop omwe anatithandiza kwambiri kuti sisantima pansi akutukwanidwanso Achakwera ufuna cha afuna akhale okha mziko muno afuna mabishop ayambe kugendera. We will not allow that. Kumene Achakwera must know this. We Malawians were not going to tolerate what Chakwera is trying to put or trying to cause amongst us, we loving people. Timakondana kwambira Malawi. We are the warm heart of Africa. Koma zimene kubweza Chakwera za chilendo. Fighting a bishop, you have one bishop in Malawi. You are fighting all the bishops and the same people across the globe. Apa tu apa mwanyachulatu. A secretary general mwana uyu William Chimwendo Banda uyu. Aukangati mphamvu kakusitenga kutika. Kansatana yemwe ali chinsisu amene. Atiuza so bwino ndege ja inachita bwa. Inaza zapati. Uyu kunkuyu mwana kunkuyu uyu mwana kunkuyu uyu. Andi milandu bale wache kawina natani kaya. Aukuza mkani zambiri zoyipa. Azitola ife panopa leroli. Tampasa president Chakwera mavota athu a Malawi mozipereka. Basi winake azidi zuza so milio yatu. Tikamamu zuzula azidi kalipiranso. Tikamamu zuzula azidi kopyeza. We don't want this. Thank you.